Baśnie z Zambii, Zambian Tale, piękny kos. Beautiful Blackbird. W bardzo zalesionych wzgórzach i dolinach Zambii w południowej Afryce żyją ludzie, którzy mówią językiem Ila. In the well-wooded hills and valleys of Zambia in southern Africa live Ila-speaking people. Ich opowieść wnosi uniwersalne znaczenie doceniania swojego pochodzenia i dziedzictwa i odkrywania piękna w nim. Their tale brings a universal meaning of appreciating one's heritage and discovering the beauty within. Dawno, dawno temu, a long time ago, ptaki w Afryce były we wszystkich kolorach tęczy. Wszystkie ptaki oprócz kosa. A long time ago, the birds of Africa were all colors of the rainbow, except one blackbird. Pewnego dnia gołąb grzywacz ogłosił festiwal ptaków, który miał się odbyć w lesie. One day, ring dove announced a bird festival in the forest. Zleciały się ptaki ze wszystkich stron. Birds flew in from all over. Kiedy już wszystkie wygodnie przysiadły na gałęziach, pokazując wszystkie kolory tęczy, when they all sat comfortably on the tree branches, displaying all colors of the rainbow, gołąb grzybacz zapytał. Ring dove asked. Który jest najpiękniejszym ptakiem? Who is the most beautiful bird? Kos, kos, kos! Brzmiało echem wokoło. Blackbird, blackbird! Echoed around. Gołąb grzywacz zapytał kosa. Ring dove asked blackbird. Czy mógłbyś mnie pokolorować na czarno, żebym nie był już taki zwykły i jednorodny? Would you color me black so I wouldn't be so plain? Ale kolor jest tylko na zewnątrz. Color is only on the outside. To, co jest w środku, jest ważniejsze. What is inside is more important. Ale zrobię ci pierścień wokół twojej szyi, aby pasował do twojego imienia. But I will make a ring around your neck to go with your name. Odpowiedział kos. Responded Blackbird. Następnego dnia wszystkie ptaki zebrały się, aby obserwować kosa. The next day all birds gathered around watching Blackbird. A on mieszał czerniejący napar
w swojej kamiennej misie. He stirred the blackening brew in his stone bowl. Potem zanurzył swój pędzelek z piórek do tego kociołka. Then he dipped his feather brush into the pot i przybliżył go do szyi gołębia grzybacza and brought it to Ringdove's neck. Przy pomocy drugiego skrzydła, które było wolne, zaczął kręcić gołębiem grzybaczem wokół własnej osi. With his free wing, he spun Ringdove around. I w ten sposób utworzył się czarny pierścień na szyi grzybacza, making a ring around his neck. O, on jest taki jak kos, on jest taki jak kos, świergotały wszystkie ptaki. Oh, he is just like blackbird, chirped all the birds. A czy my możemy też mieć takie czarne pierścienie? Oh, can we have the black rings too? Zamieszam pozostałą część moich czarnych korzeni na jutro, odpowiedział kos. I will mix the rest of my black roots for tomorrow, responded Blackbird. Ptaki wstały wraz z pierwszymi promykami słońca, radośnie ćwierkając. Birds rose with the first sunrise, chirping cheerfully. O, to nasza kolej, to nasza kolej! Oh, it's our turn, it's our turn! Kos zanurzył swój pędzel z piórek w kociołku i zaczął malować im kropki, małe i duże, wokół ich szyi i wzdłuż skrzydeł. Blackbird dipped his feather brush into the pot and tapped out dots, small and large, around the necks and along the wings. Zanurzał swój pędzelek z piór w kociołku i malował linie krótkie i długie wokół ich szyi i wzdłuż ich skrzydeł. He dipped his feather brush into the pot and stroked lines short and long around the necks and along the wings. Z pomocą ostatniej kropli czarnej farby on skropił małego czarnego ptaszka z tego statka. With the last drop of black paint, he black-tapped the last small bird of the flock. Och, ileż znaczy choć dotknięcie czarnym barwnikiem, świergotały ptaki. My wtedy wyglądamy tak dostojnie i wspaniale. Oh, what a small touch of black can do, chirped the birds. Oh, we look so grand. Bye.